do mnie pretensji, że nie mogę milczeć, kiedy widzę, co się wyrabia na tej ziemi. Oddychaj, żyjesz, powiedział mędrzec. Pędząc metru przed siebie, stopami odciskamy na ziemi smutek i niepokój. Zmieniamy ziemię w miejsce nie nadające się do życia. Dość już zła, wyrządziliśmy ziemi. Przyszedł czas, żeby o nią zadbać. Społeczeństwo zanurzone, społeczeństwo ubogie. Dobrobyt jednego jest wynikiem nędzy drugiego. Wszyscy maczamy palce w plugastwie świata tego. Jak niż spokój społeczeństwo przyuczone do poszukiwania zysków. Jak sprawić, by nasz uśmiech był źródłem radości, a nie dyplomatycznym wybiegiem. Może powinniśmy przestać myśleć o przeszłości i przyszłości. Przecież wiemy, że życie można spotkać tylko w chwili obecnej. Przyszłość nie jest nam do niczego potrzebna, powiedział mędrzec. W chwili obecnej mamy wszystko, czego nam potrzeba. Szczęśliwe dzieciństwo i spokojna starość, krótka młodość, kryzys wieku średniego. W chwili obecnej mamy wszystko, czego nam potrzeba. Jesteś moim bratem, jesteś moją siostrą. Wszyscy stanowimy ludzkość. Jesteś moim bratem, jesteś moją siostrą i mamy jedno wspólne życie. Ten, kto widzi, musi działać. Jaki byłby przeciw w razie pożytek widzenia? Ubóstwo i ucisk prowadzą do wojen. Nie istnieje droga prowadząca do pokoju. Pokój jest drogą. Pokój jest drogą. Pokój jest drogą. Każdy krok niesie pokój. Czy wspólnie odbędziemy naszą podróż? Każdy krok niesie pokój. Czy wspólnie odbędziemy naszą podróż? Każdy krok niesie pokój. Czy wspólnie odbędziemy naszą podróż? Każdy krok niesie pokój. Czy wspólnie odbędziemy naszą podróż? Każdy krok niesie pokój. Czy wspólnie odbędziemy naszą podróż? Każdy krok niesie pokój. Czy wspólnie odbędziemy naszą podróż? Każdy krok niesie pokój. Czy wspólnie odbędziemy naszą podróż? Każdy krok niesie pokój. Czy wspólnie odbędziemy naszą podróż? Każdy krok niesie pokój.